Okay, kahit kong i-introduce ni KM ko, ni Pastor George Tamayo, welcome mo man iti viewers tayo, Pastor. Tayo nga oras yung absat nga buya iti ito nga programa iti Lost and Found. Kat agyaman na kiti apo ta nagkanak iti gundaway nga mangiminglay mo iti sa uti apo iti dito nga programa. Kat thank you Pastor iti gundaway. Welcome George. Okay, dito nga topic din nga daw dito tutungtungan mi panggabi iti kasapulan ng runang kasapulan iti tao. Basahin man iti Lucas chapter 4 verse 4. Jesus said to him, "It is written, man shall not live by bread alone." Pastor George. Dito'y kasapulan ti tao kat nakami-importante lang unay kakabsat. Kat dito'y nga makita tayo nga iti inaldawal daw kat at dati yung makunkuna nagduduma-duma nga kasapulan nga mabalin nga daytoy kat adda kada tayo uno awan pay kada tayo. Ngam kaya kuman nga ibinglay kada kayo kakabsat dagiti dagdumapay nga kasapulan iti tao. Kat makita tayo nga itinaldawal daw kat at dagi makunkuna nga basic needs uno dagiti na materyalan nga kasapulan iti tao. Umunay iso daytoy taraon. May kadwa iso dayjay arwaten ken may kadwa iso dayjay arwaten. Pakairamanan iti na presko nga angin ken uray pay iti danong nga intoy inuman iti naldawal daw tapno iti kasto iti sarang tayo ket sumayaan. Amen. Wenno sumaranta tayo nagdamarikrik na tayo. Ngam dagitoy nga banbanag ket saan naan nga dagiti ti kasapulan tanapateg. Haantoy nga kunaan nga haan nga napateg dagiti nga banbanag iti maysa nga tao. Ngam makita tayo nga datayo nga tattao ket numaminsan kas dadayay adda di panagagawa tayo unay. Handay met nga kunang haan ka nga mabalian ka nga gagawan nga masakol iti panagagawa. Ngam iti kayat nga sa uti dayti nga gundaway. Masakol tayo iti sabalipay nga pagkasapulan. No adda kada tayo iti dayti kun kunato nga basic needs ay kat agyaman tayo ti Apo. Kat no awan daytoy nga kasapulan tayo pay tatap kat daytoy iti tiempo tapno iti kasta kat may kan tayo iti pagpanpanunutan kakabsat. Okay, kasalamat la binasak tatay nga man shall not live by bread alone but every word that comes from Jesus. So nga nasayat iti romang-ay. Nasayat ti makagatang iti napintas nga lugan na napintas na pagkawes mo when ibadom nga maday iti importante ti panagbiag tayo manunod duma malipatan tayo when dumahan tayo ng ipangpangruna hindi ko na naman sa iti Apo amo iti sa uti Apo iso ti bangted king katirago ken ragsak ken pigsa nagtrabaho tauray ko nang magatang mo ti amin nga banag ti trabaho ti daga. If you neglect the word of God, if you kunati i-set aside ti laeng hanga pangpangruna ti sa uti Apo, addan to pagkurangan, addan to pagubawan, addan to ti missing point mo, nga birbirogan ti biag mo, isunto di sa iti Apo kunana dito but every bread naggapukin ni Apo. I am the bread of life kunan ni Apo. Isuti tinapay kanu ti biag. So nga dito nga daw, di kasapulan tayo. Agtrabaho, so yung kunan ni Pastor George, dito clothing tayo, ited tayo, di kasapulan, di anak tayo. But remember, all these things comes from God. Amin di nga banbanag, naggapo iti Apo, ket bendisyonan na tayo, kasalamet laing, di ko na tayo nga kapsat iti Apo dito, ni Kaloy, nakapag-graduaren iti kinamestra iti anak nan, pinuputot nan. Ngam di ito nga banbanag, hanang liplipatan iti sa uti Apo, so nga kanyate dito we can do all things, but remember, basahin iti sa uti Apo, dinggen tayo ti may panggap ti Lost and Found, kaya tagtuloy man na ni Pastor George ng sawa. Dagiti na dakamat itatay nga balikas may naigiti daytoy makunkuna nga kasapulan iti tao ket daytoy ket physical laeng para iti na pisikalan nga bagi. Makita tayo ditoy nga adda pay iti kasapulan tayo akas tao tadda tayo ket nabukal iti duwa nga kasasaad kakabsat iso dayjay aspeto iti physical uno physical aspect kan may kadwa iso daytoy makunkuna nga spiritual aspect uno na spiritual nga aspeto iti panagbiag. Dayjay physical nga aspeto iti panagbiag tayo kakabsat iso dayjay iti mabisin ka masapong nga sikat at mangan ka lumawaw ka masapong nga sikat at uminom ka ken pagyanan nga kasapulan launay iti tao tano awan iti pagyanan ket medyo narigat nga talaga nya pastoran niya. Iso nga itultuloy ko kas ti ko nakita tayo nga iti na spiritual kasapulan mo medlawan po na idayay ta hangan tayo lang nga napisikalan nga
na espirituan pa'y kakapsat. So ano pa kanen tayo iti na pisikalan nga bagi tayo. Pakanen tayo kumamit in spiritual. Ang langin ko natin adu kami tinalulumig nga tattao tatan ngem iti spiritu da kastas ta kumit kudirin. Ingana matay. So masapol nga pakanem iti bagim, pakanem iti spiritual. Kaya ang spiritual nga maala iti vitamins nga gatangin ti butika when nyaman na pagpapintas nga gapuri kiti kunatay nga kiti do doktor tayo nga magpapintas iti rupa tayo nga maggapulaing iti sa uti apo. It is the beauty in the heart that matters, is not the beauty outside. Material things napatag ka dati kakapsat na ito'y ngam anya dagiti dadungo pa nga kasapulan iti tao aside iti dadyo ko namin nga basic needs uri anya nga kasapulan iti tao iti naldawal daw kaya't kuman nga absat nga mangi pa iti duwa nga puntos kat mabalin nga ni pastor kat inayonan to pa dagiti daduma nga mabalin nga mainayon kasapulan iti tao nga absat iti namnama o apay anya iti maitid na iti namnama nga absat kadagiti biyag tayo nubasbasahan tayo iti sa uti apo iti Roma kapitulo 15 versikulo 13 kunana ditoy, di Roma, Kapitulo 15, versikulo 13, kunana, sapay kumata ti Diyos ang pagkapuan tinamnama, punwen na kayo iti amin arag-o kental na iti pamatiyo kenkwana, tapno dumakkel tinamnama yung iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Di Lamentation, unang yung unoy, Kapitulo 3, versikulo 21, hanggang ganit 23, at dati may sa nga nangibaga iti dahi marikrik na para iti apong. Isoon sa balo saan nga ni Propeta Jeremias, kat amamutay mo pastor nga ni Propeta Jeremias, kat iso tikun ko natin nga the weeping prophet. Apay nga tapos nga naibaga nga weeping prophet ni Propeta Jeremias. Ang yung kanayon namin nga, with every time nga, at nakasapulan na, agsangin para kanya. Gusto nyo ko na nga namnama. Namnama nga makapagbasa ng kiti anak tayo. Namnama nga maagasan ka. Namnama nga makapag-reconcile ng kiti parents mo nung nagsinada. Namnama nga sumayato matibiyag tayo. Babayin ti parabor ti apo. So nga nagiging namnama ko na faith. Masapol nga hanggang trabaho nga ko nang kastoy nagtulatan na panglawakaan. Adaram namang ang progreso ka. Adaram namang nga rumangay ka. Adaram namang nga mga asawa ka. Adaram namnama nga rumagsak ka hanggang ganang nalitay. So every time you move, masapol nga dati pusom nga mangtig naikin ka, at dagayam namnaman dating altaw. At namnamang mabibendisyon ang kadating at Domingo. At namnamang ngiparabor ni Apo, kiti aming kasapulam, nang nangruna, iti allowances, kiti kasapulan, kiti anak tayo. Because when there is no hope, nalitay ka. When there is no hope, kung nalaro din, maupay ka. Ngayon no daramnamam, aming nga marami, naragsak ka, kinarago ka, gaputamong nga daramnamam, babaen ti parabor, iti Apo. Basahat man pastor iti kunana ni Jay, Onoy, Kapitulo 3, versikulo 21, hanggang 23. Kasto iti kunana, nupay kasta, tumaog tinamnama, numalagip ko na ito'y, saan ngagpatingga ti ayat ni Yahweh, agnanayon ti panangaasina. Mapabaruda iti tunggal bigat, anyakit din, at kinamatalag mo. Amen. Makita tayo dito'y nga, iti may sa nga tao, aglalo nagkasapulan kas kunamitan tayo pastor niya, di Jay, sangit, di jay nga balidayan ulo di jay nga problema dito'y kat napadasa ni Propeta Jeremias no kasano nga rikrik na da jay pan nakadusa iti ili na dagiti tattao nagapo iti pasolda no makita tayo dito'y positibo la unay da jay panunot ken da jay rikna numan pay makita na dagiti taglawlaw nga kasla awalan iti namnama ko mga mariknana iti kunanay dito'y nga bersikulo kunana nga numalagip ko ti kinambag iti Apo ket agsubli na ito'y namnamang kunana. Amen. Iso nga, timay sa nga tao, kitain tayo mati kinapugno nga, sa timay sa nga tao, mabalin nga biyag iti sumagmamanungal daw, uray no awan, iti kanin na, uno ipaunag na. Iti may sa nga tao, mabalin nga biyag, uray no awan, ti danong may ipaunag na, iti sumagmamanungal daw. Kaya iti may sa nga tao, mabalin man, nga saan nga umangas uno awan, iti oxygen, nga ang sun na iti sumagmamanong nga minutos, ken uray pay magpastor yan, din nga iti tao ken mabalin da tamid nagbiag uray awan ti dayjay pagyanana kini pastor. Okay, kaya manakit mag-share ti discussion mi kini Pastor George detoy. Ngam Pastor Ricky will be right back. Don't change your channel.